Buenas tardes, nos encontramos aquí en Overline Music para traerles a ustedes información desde el calibre Underground Cali 2015. Para ello tenemos a nuestra reportera Carol Daniela desde el Teatro al Aire Libre Los Cristales, con entrevistas a las bandas. Para empezar, tenemos a los chicos de Falling Titans en exclusiva para Overline Music. Adelante. Muy buenas tardes, muchachos, nosotros somos Overline Music, una página de internet. ¿Qué género tocan? Es una combinación de géneros que, pues prácticamente influencias que todos hemos tenido. Ahí pueden encontrar como metal melódico, digent, metalcore, metal progresivo. Es una mezcla de todo lo que a nosotros nos gusta. Incluso algunas influencias hasta de post-rock. También. Ok, ¿cuánto tiempo llevan tocando? Nosotros llevamos 5 años, pero realmente activos en la escena llevamos 3 años. Pues prácticamente el resto del tiempo ha sido como para buscar el sonido que hemos querido encontrar, pues, para consolidarlo. Y de hecho, como en ese tiempo para consolidar el sonido, hubo muchos cambios de integrantes y de sonido, y por eso se llama Fallen Titans, que es como que refleja las personas que han caído en la banda, pero siguen influenciando nuestro sonido actual. Ok, ¿cuáles son sus proyectos este año? Bueno, en este año seguir pendientes de absolutamente todos los festivales que podamos mandar convocatorias. Nosotros estamos estrenando un EP, es el EP, Apex se llama. Entonces queremos seguir como sacándole material a ese trabajo discográfico. Tenemos toques próximos en Bogotá, este 28 de noviembre, probablemente en diciembre también. En diciembre acá tenemos otro toque, entonces estar como activos en la escena y quizá organizar una gira por Colombia el próximo año. Ok, perfecto. ¿Y tienen redes sociales? ¿Dónde los pueden encontrar sus fans? Sí, claro que sí. En Facebook, Fallen Titans, en Instagram y en YouTube. Ok, ¿por el mismo nombre? Sí, Fallen Titans. Bueno, muchas gracias, muchachos. Gracias a los integrantes de Fallen Titans. Muchos éxitos. Y ahora continuamos con la banda La Puz.